Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Derya Yıldız El İşlerini. Daha önce size soğanla bir kür yapmıştım. Öksürük için. Şimdi odaya koymak için, rahat öksürüğünü azaltması ve rahat nefes alması için. Şimdi de böyle bir püf noktası var. Bayağı bir faydasını görüyoruz biz. Şöyle bir soğanımız var. Bunu böyle kesiyorum, soyuyorum. Orta bir boy soğanı kabuğunu alıyorum. Şu şekilde ortadan kesiyoruz. Burada karanfillerimiz var. Karanfilleri şu şekilde yerleştiriyorum. Karanfili niye koyuyorum? Soğanın keskin bir kokusu olduğu için böyle çok boğazı da yakıyor. O yüzden biraz o keskin kokusunu alsın diye karanfili de ekliyorum. İsterseniz başucuna, isterseniz odanın herhangi bir yerine koyabilirsiniz. Şu şekilde çocukların odasına koyabilirsiniz. Kendi odanıza koyabilirsiniz. Gerçekten faydasını göreceksiniz. Özellikle geceleri çok öksürdükleri için başucularına koyuyorum ben. Şu şekilde. Evet. Bu şekilde çocuklarınızın odasına, başucuna koyup da rahat bir şekilde nefes alıp öksürüğünü kesilmesini istiyorsanız tavsiye ederim arkadaşlar. Ben denedim, çok memnun kaldım. Senelerdir yapıyorum. Size de tavsiye ederim. Hasta olan çocuklara şimdiden geçmiş olsun. Allah'ım acil şifalar versin. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hayırlı günler.